mas riba esei? Normalmente ta asina ku tin diferente kurso ku a tuma lugá i ku lo bai tuma lugá próksimamente. Pa loke ta esnan ku ta tuma lugá ku ekspertonan ku Ofisina di Turismo i Politur ta buska di eksterior ta kursonan intensivo durante di un siman manera tabata e kaso resientemente kaminda nos ta tin e profeshonalnan ku ta Jason Keller i tambe Peter Thaler na Kòrsou. Pa pa loke ta trata esnan ku lo bai sigui awor aki den novèmber awor tambe ku ekspertonan ku ta bini for Estados Unidos tambe ta bai dura un siman pero den kuadro di e akuerdo di koperashon aki na Santo Domingo nos ta pensa ku mas o menos e e durashon di e treinnan ta bai kore entre 15 dia pa 30 dia na Repúblika Dominikana pa ku nan. Ke men di esei ta ainda nos tin ku kaba develop en presisamente pasobra tur esakinan tin gastunan envolví den dje, pero e intenshon ta si ora nos kaba di konkluí e último detayenan di e MOU nos ta nos ta pensa di laga nan laga e kore entre 15 pa 30 dia. Pero e 15 pa 30 dia ei ta nos ta skohe tambe den temporadanan ku realmente ta duna un aporte signifikativo na e e trainamentu di e e persona. Nos ta skohe den temporadanan kaminda realmente tin hopi turista tambe na na Repúblika Dominikana. Nos ta nos ta pensa den temporadanan di di karnaval, den temporadanan di Semana Santa i den temporadanan ku tin dianan di fiesta ku realmente bo tin puentenan na Santo Domingo kaminda tin hopi hopi turista na Santo Domingo. Enton den e kuadro nan ta bai tambe pa studia i tambe dumei tambe den e aktividatnan ku Politur na Santo Domingo ta hasi. Mas pregunta? Kon eksitoso Politur ta? Te men sifra ta, por ehempel, kuantu keho bo ta haña di turistanan, kuantu kasonan a solushona? Ok. Si mi por bisa, lamentablemente mi no tin hunto ku mi kinan e estadistika dor ku esei no ta ta e topic di e konferensha, pero di prensa djawe, pero sin embargo mi tin kontakto regular ku e polisnan ku ta laga nos bisa den field, anto nan ta laga nos bisa hou bij tur e bisa sifranan pa lokual ta aangifte, kiebro, etcetera etcetera. Anto sifranan di polis, esei mi bisa lamentablemente ku mi no tin e shit akinan pa por a proba esei, pero mi ta spera di prinsipio di otro siman si hasta nos por mail esei tan leu ku ta posibel, pasobra tin kos ku ta informashon konfidenshal polis di polis no, pero tan leu ku esei ta posibel anto mi por mail esei. Echo ta ku den área, anto esei tin konfirmashon di dje, tantu den área di Mambo, E kantidat, antes nan ya ta ta schering en slag, konstantemente outonan ta wòrdu kibrá, outonan ta wòrdu hòrtá, esei a baha konsiderablemente, ok, ke men di kasi, mi no ta bisa ke el a stòp total, pero el a baha konsiderablemente. Un otro área, área di WTC, kaminda tambe politur ta, konstantemente hopinan baldadi ta ta drumi riba e beach ei, wak ora turistanan òf otro hende drenta laman pa nan hòrta nan tasnan kore bai kuné. Esei tambe nos tin, laga nos bisa, bista konkreto di dje i esei tambe a baha konsiderablemente. A gara vários di esnan ku ta ta hasi nan mes kulpabel di esei, esei a baha konsiderablemente. Ke men di esei ta pa lokual ta, laga nos bisa, akontesimientonan ku souiso a dròp. Natural mi por bisa ku nan a eliminá kompletamente, tur kos ta dependé atrobe di e kantidat di personal ku nos ta disponé dje. Manera ku sa ora nos a kuminsá desèmber aña pasá, nos a traha un business plan i konforme e business plan ei nos ke tin un kantidat di 40 polis pa e aña aki. Nos ta konsiente por ta nos no ta hali pasobra kuerpo polisial mes tin skarsedat, pero mi ta kere si nos ta yega 30. Konforme nos business plan nos lo ta tin tres lokalidat habrí pa e aña aki, nos a alkansá nos tres lokalidatnan. Nos tin Mambo, nos tin WTC, nos tin Westpunt. Ke men di nos ta bezig ta meet e targetnan ku nos a pone pa Politur. Ok, natural, abri? Ok. Kier agrega algo? Si, mi kier agrega tambe lo siguiente, awor aki ku tin Politur, e akuerdo di koperashon entre Ofisina di Turismo i Politur ta nos ta traha muchu mas efektivo. Den ki sentido? Ku awor aki na momento ku tin un agreshon kontra di un turista, Den un área rápidamente Politur ta tuma kontakto ku e departamento di desaroyo di produkto di Ofisina di Turismo kual nos tin un hende awor aki ku ta ruk uit mesora huntu ku Politur, anto nan ta bin duna asistensia na e turista ke men di si el a pèrdè, si nan a hòrta pasport, si nan a el a pèrdè kualke pertenensia, nos ta wak e ora ei kon rápidamente e ora ei ofisina di turismo por hasi damage control. Mi esei ta pone kuné ku e ora ei ku binida di Politur pa nos di ofisina di turismo ta masha masha importante debí ku rápidamente nos ta sa kiko a pasa e turista i di modo ku e ora ei ku nos por duna e apoyonan nesesario, bai kuné na su konsulado, chèk ku polisnan kiko nos por hasi, traha un proseso verbal di modo ku e por bai kuné bèk na su seguro na na su respektivo pais. I huntu ku esei nos a yega tambe huntu ku Politur den un sistema kaminda próksimamente fe dia promé di novèmber awor nos ta bai traha ku tur loke ta Politur, polis pero tambe den e respektivo áreanan nos tin securitynan na sierto beachnan ku tin akseso direktamente ku Politur. Nos a yega na un akuerdo tambe ku tur operatornan ku ta bai den e áreanan remoto, vlakte di San Pedro, Watamula etcetera, ku nos ta den un sierto orario tin hopi mas visibilidat. Den e kaso ei entre nos a nos a palabrá entre nuebe ora i meinta pa sinku ora di atardi ku bo tin e ora ei security, polis, politur den tur e áreanan ei ku mas visibilidat pa tira bista riba e turistanan i tambe nan lokal ku ta bai den e áreanan ei. Di modo ku e ora ei ku si kiko ta por pasa nan ta rukken uit mesora. Anto esei ta e palabrashon ku ta kuminsá per ein novèmber awor huntu ku politur i polis pa evitá e ora ei evitá ku bo ta haña bo ku mas tipo di atrako òf mas tipo di violensia riba e persona òf e bishitantenan ku ta bai den e área. Esei ta mustra mas o ménos ku awor ku politur t'ei bo tin un kuerpo ku realmente ta sostené e industria di turismo den e kas di ofisina di turismo por mira nos por duna un mihó servisio na e turista ku ta bishitá nos isla. Ok, tin mas pregunta? Ok, yo ahorita resta mi di gradisí boso amo sa presencia. No bai mesora pasobra no komprendé ku ofisina di turismo. Shona bon tardi. Bon bini aki na ofisina di turismo di Kòrsou. Na e reunion di awe tardi kaminda Politur Kòrsou a yama e reunion aki pa duna algun informashon riba e respektivo akontesimentonan ku ta tumando lugá. Ora boso sa ku e dia den siman aki nos tin un delegashon di Santo Domingo na Kòrsou ku a bini pa riba deliberashonnan riba diferente aspekto di e seguridat i koperashon pa ku Politur Kòrsou. Den e kuadro aki, e motibu aki, tantu presidente di Politur i tambe ami komo miembro di direktiva tabata huntu ku nan aki durante henter e siman pa nos deliberá mas o ménos wak kon nos por kaba e akuerdo di koperashon. Pa hasi historia un tiki largu kòrtiku, mi ta pasa palabra awor rápidamente pa presidente di Politur ku lo bai amplia riba e lokual ku a susedé e siman aki i ta kiko ta e kosnan ku ta bai tuma lugá den e dianan ku ta bini aki tambe. La palabra señor Humphrey Stefan, presidente di Politur Kòrsou. Ok, representantenan di medionan di komunikashon, na promé lugá bon bini, danki pa ta aki presente. Manera señor Godfried ta indiká kaba, dus nos durante henter e siman aki tin un delegashon na Kòrsou, òf tin un delegashon di Kòrsou di Sestur ku ta ántes Politur di Santo Domingo, awendia nan yama Sestur. Ok, mi ke prome, na prome lugar prome ku mi elaborá un tiki riba lokual nos a kombersá durante di e dianan aki di forma bastante intensivo, presentá e, nos tin akinan na mi man drechi señor señor Kolonel Winston Cruz Sepulveda, ok, piloto di profeshon pero entre tanto e ta, laga nos bisa hopi enbolbí ku Sestur na Santo Domingo. I mas pariba nos tin señor abogado Glauco Delgado ku ta e hurista pa sestur di e kaso aki. Di nos parti tambe lokual eigenlik e lokual a tuma lugar di antemano nos a traha konhuntamente ku nos huristanan di na Ministerio di Hustisia riba e laga nos bisa e konsepto di e mou, Memory of Understanding, anto ora nos a laga nos bisa tabatin e konsepto kla pasobra Ta bon pa tene na konsiderashon ora akinan ta trata di un Memory of Understanding entre dos entidat, entre dos institushon. No ta asina, diskulpa, no ta asina ku ta algu ku ta wòrdu firmá dor di gobièrnu. So si ta minister mester a firma, anto e por ta e prosesonan ta dura un tiki mas largu. P'esei nos a opta, p'esei e henter e struktura di e Memory of Understanding tambe ta ku e ta algu ku ta wòrdu kargá dor di den e kaso aki Politur Kòrsou i Politur den e kaso aki Sestur na Santo Domingo. Oke, kiko básikamente mi ta tene un introdukshon di papia, naturalmente asina mi ta duna señor Sepulveda tambe oportunidat di duna algun splikashon mas ki ratu. Kiko básikamente nos por bisa dus ku e Memory of Understanding ta enserá? Mi tin ku bisa si aserka ku nos no nos a diskutí, elaborá, negoshá, bo por bisa asta, riba e Memory of Understanding aki. Anto nos ta di akuerdo riba dje, dus e ora akinan mi tin ku hasi òf nos komo politor tin ku hasi algun adaptashon chikitu. Anto e intenshon ta pa mas o ménos, pasobra simplemente no por promé, mas o ménos pa un 20 di novèmber asina nos por ta na Santo Domingo pa firma e akuerdo, e Memory of Understanding aki. Oke, kiko mas o ménos e Memory of Understanding ta enserá? E ta enserá básikamente ku Sestur ku tini un trayektoria largu di eksperensha antes komo politur na Santo Domingo, trayektoria largu di eksperensha kon pa duna servisio i protekshon na nan turistanan. Manera boso nan sa, Santo Domingo den e área di Karibe aki ta un di e bo por bisa paisnan ku potensial turístiko enorme i nan ta ketu bai kresiendo. Nan aim ta pa por yega un kantidat di 10 mion turista riba un base anual dentro di algun aña. Awor ki kaba nan tin un kantidat hopi supstansial. Ke mendi bo ta komprendé e ora pa nan por mantené e industria ei safe, nan laga nos bisa kuerpo di vigilansia mester ta di un forma optimal pa lokual ta trata kon atendé ku turista, kon duna protekshon i servisio na turista. I tumando esei na konsiderashon i nan ta den nos region i nos tambe tin komo meta pa e industria di turismo di Kòrsou sigui krese, e ta un pilar hopi importante kaba. Nos tur sa ku e parti di refineria no tin e, laga nos bisa, e influensia asina fuerte mas pa lokual ta nos balansa di pago, nos ekonomia etcetera. E parti di offshore, dus negoshi finansiero internashonal tampoko no tin e peso mas di antes. Ke men di tur esfuerso ku ta wòrdu hasi di parti di gobièrnu tambe ta pa laga turismo sigui krese pasobra turismo ta bai ta laga nos bisa un dje fuentenan prinsipal pa ekonomia di Kòrsou den futuro. Oke, dus e ora pa bin bèk riba diskulpa riba e Memory of Understanding e focus ku nos a pone ta riba aspekto di training, oke. Training ke men di E parti di formashon ta bai ta un aspekto masha importante. Kon nos a pensa di duna kontenido na esei? Manera boso sa, Politur tin serka sierto, laga nos bisa, instansianan ta biba e pensamentu komo si fuera Politur Kòrsou ta eksistí hopi tempu kaba. Politur Kòrsou ni sikiera tin un aña ainda, dies luna di eksistensia, oke. Pero dentro di e dies luna ei nos a proba ku nos tini komo meta pa Politur sigui krese. I e echo dje esei tei kaba, pasobra mi sa ku nos tin dos, laga nos bisa, ofisina for di kual e polisnan ta operá, tantu na Mambo komo na WTC. Entretantu nos a habri un soft opening na Westpunt tambe. Westpunt tambe ta drai kaba. E apertura ofisial nos ta hasié dentro di un par di siman mi ta kere. Oke. Ke men di e parti di formashon training ta bai ta masha masha esensial den e laga nos bisa, pa por garantisá ku agentenan di Politur por duna un servisio optimal i protekshon na turistanan ku ta bishitá nos isla. Den e kuadro ei lo tin un interkambio kaminda gradualmente den grupo e agentenan di Politur Kòrsou lo sigui sierto training na e skol di formashon ku nan tini pa turismo na Santo Domingo i den mesun rosea por bisa tambe ku laga nos bisa instruktornan di vasto eksperensia for di Santo Domingo lo bini Kòrsou i lo duna training na e agentenan di Politur i nos lo apliká ku por sierto tabata hopi eksitoso, no limitá training na bisa e agentenan di Politur eksistente so, pasobra nos meta ta pa Politur sigui krese i p'esei nos lo duna ora hendenan bini djafó bo no ta duna training na un grupo chikitu pero bo ta ampli'el mesora ku otro agentenan polisial. Ku souiso lo por bay forma parti di Politur mañan ku Dios ke. Ok, dus basikamente esei eigenlijk ta akuerdonan ku nos tin. Tambe Politur for nos a start Politur di mes nos tin nos mishon, nos vishon unda nos ke yega. Ok, anto si bo puntra mi e vision ku nos tin por ta pa laga nos bisa aki 2 aña, pasobra bo ta keda realistico, bo ta crece gradual pa bo ta sigur ku bo ta crece stabil, ku Politur dentro di un periodo di 2 aña por bira un organisacion riba su mes. Ok, te mende ku kaminda Politur mes ta bai recruit su personal. Awor ki ainda nos ta hañando hende di kuerpo polisial, nos tur sa ku kuerpo polisial mes tin su skarsedat di hende, ta mondjesmaat druppelsgewijs nos ta haña un par di hende pasobra nan mes tin nan tekort. Natural tin un proseso andando pa polis haña mas hende bisa den nan administrashon, henter e proseso ku a tuma lugar resientemente pa hendenan por a solisitá, anto dje forma ei por ta Politur por haña un par di hende mas. Ku ta di mes ora bo mas di e polisnan ku awor aki ainda ta sintá den ofisina por sali bai traha riba kaya i polis tambe lo politor tambe lo por haña un par di nan. Oke ke men esei pero nos vishon ta pa politor aki un par di aña ta tin su mes kuerpo e mes ta rekrut su personal e mes tin su eksigensianan ki tipo di agente e ke etsetera. Pero mi tin ku bisa nos ta realístiko nos sa ke no ta sosodé di awe pa mañan pasobra tin hopi otro aspekto ku ta un ròl den esei. I tin un aspekto tambe, aspekto finansiero, ku mi ta bai mas riba dje mas aki ratu. Ok, esei basikamente dus ta laga nos bisa puntonan di atenshon. Un otro aspekto lo bo por puntra wes pa kuantu tempu e akuerdo di koperashon aki ku nos ta bai firma próksimamente na Santo Domingo ta. Nos ta pensa, esei ta algu nos ta determiná ainda, entre in ieder geval 3 pa 5 aña ku posibilidat despues di evaluashon pa alargá. Ok, pasobra tur kos despues di un sierto kantidat di aña bo tin ku evaluá wak si el e ta funshoná manera bo a pensa ku lo e ta bai ta. I p'esei nos a pensa pa un periodo di 3 pa 5 aña. Ok, basikamente esei ta algun di e e puntonan. Un punto importante tambe ta ku laga nos bisa di e parti di e akuerdo ku nos ta yega na dje aki, ta pa nos stimulá mas tantu posibel e best practice, ok. Kimen kiko nos kimen ke esei? E interkambio tambe di informashon i otro aspektonan relevante entre e dos kuerponan mester ta di un forma optimal, di moda ku nos por sigui siña laga nos bisa bon for di e eksperenshanan ku nan a pasa den. Pasobra esei tambe ta un parti importante, siña for di nan eksperenshanan pa nos por ta no mester hasi mesun fout kisas ku nan hasi durante di nan periodo ku nan a pasa den. I manera mi ta bisa ku si tin un lugá den e área di Karibe aki ku tini laga mi bisa un kresimiento turístiko enorme ta Santo Domingo. Oke, mi kier a duna si tin pregunta ki rato bo sa por hasié libremente. Mi kier a duna oportunidat tòg na señor Winston Sepulveda ku kisas e kier a agregá algu. Kisas señor Sepulveda desea mencionar algunos aspectos que tu considera importante respecto ese acuerdo entre Politur y Cestur. Sí. Muy buenas tardes a todos los miembros de la prensa. Disculpen que no hablaré en su idioma nativo, sino que utilizaré el español. Nuestro cuerpo especializado se siente muy agradecido por la intención que tienen las autoridades de ustedes en haber seleccionado a la República Dominicana, en especial a nuestro cuerpo, para que le prestásemos la asistencia. Y no estamos muy contentos de que este tipo de acuerdo, no solamente con la policía de aquí de Curazao, con la Politur de Curazao, sino con cualquier otro tipo de entidades que prestan los mismos servicios, estamos prestos para asistir con este tipo de acuerdo. Entendemos que este tipo de práctica nos conllevan a engrandecer tanto a nuestra institución como a las instituciones a las cuales prestaremos los servicios de asistencia. En nombre de nuestro general, que es el director general de la Policía Turística en Santo Domingo, hoy llamada CESTUR, estamos altamente esperanzados con este tipo de acuerdos, porque sabemos que esto rendirá grandes frutos tanto para la institución a la cual represento, como las instituciones a las cuales prestaremos los servicios. Ok, gracias, señor Sepúlveda. Si tin di parti di prensa cierto pregunta? Sí, esnan ku ta bai sigui kurso, kua ta e eksigensianan? Kua ta e eksigensianan pa un persona por sigui un kurso, por sigui un kurso di CESTUR? Ok. Bon, básicamente nos ta duna oportunidad, e cuerpo di Politur te na e momentonan aki ta forma pa mas o menos un 20 pa 22 persona. Anto nos ta duna oportunidad na tur e 20 personanan ei, nan lo mester bai. Mi tin cu bisa cerca cu e esey ta algo cu ta tuma lugar na principio di otro aña, ok. Na principio di otro aña, mas bien na luna di februari asina, dus nos por manda e prome grupo cu ta un seis pa shete persona, anto laga bisa e hecho cu nan tur tin un manera bo sa tur ta polis, ke men tur a pasa den e proceso di bira polis etcetera. Ok, locual dus eigenlijk nos a cuminsa cune for di aki na Corsou caba cu laga nos bisa cu cooperacion di CTB, tur e agentenan policial di Politur nan ta a asisti na varios training caba durante lunanan largo, tanto cu training cu ta focus riba idioma, ok, dus con pa por laga nos bisa tur hende nos tur sa a haña idioma ora nan ta na scol, pero den e practica ta bon pa nan a haña laga nos bisa laga nos bisa un style di fresh up course. Anto esey a tuma lugar ke men di y aparte di esey tur e agentenan di Politur tur a haña dus trainingnan adicional con pa atende cu turista, con duna servicio etcetera. Ok ke men di den nan laga nos bisa den nan forma di proceder, den nan actitud, nan manera di actua ta simplemente otro for di un laga nos bisa agente policial normal. So nan haña laga nos bisa additional tools, bo bisa toolsnan acerca particularmente pa por funciona como agente di politur. Y nos ta consciente cu nos no a yega ainda y p'esey mes eigenlijk riba un base regular, base continuo mester sigui duna e tipo di formacion, tipo di training y e cooperacion cu Santo Domingo ta uno di e aspectonan ey. Y cu otro palabra, contestando en breve asina, cu no tini laga nos bisa aparte di exigencia cu nan ta polis, cu nan a pasa di e proceso y cu nan mester cu tin exigencia adicional. E unico exigencia ta cu nan mester ta forma parti di Politur. Ok. Sí. Usted a menciona un poco di e parte financiero pa loke ta e acuerdo cu nos a firma Sí. y cu nan ta duna informacion con esaki bai ta. Ok, esei ta un bon punto pa trese padilanti. Ta asina ki dus eigenlijk ku natural tur proseso ku bo entamá tini gastu mará na dje. I e tipo di akuerdo ku nos ta bai firma próksimamente ta enserá naturalmente bo ta presupuestá kiko bo gastunan lo por ta. Ok, anto laga nos bisa un aspekto lo ta ku e parti ora nan ta na Santo Domingo por ehèmpel, laga nos bisa e parti di e training ku tur eseinan ta wòrdu kubrí dor di Santo Domingo, ok, anto di mes nos tin un sòru pa nan por yega yanan, pero e parti di training, hospedahe, dus etcetera, ta wòrdu kubrí na Santo Domingo, pasobra e no ta keda limitá na na training teorétiko so den klas lokal, pero nan ta haña chèns tambe. Santo Domingo tin hopi área, laga nos bisa, turístiko, kaminda sestur ta hopi aktivo, anto di mes nan ta haña oportunidat di wak on the field, ok, on the spot, kon eigenlijk ta atendé dus ku e turistanan kon ta handle kesei. Ke men anto di mes tambe laga nos bisa ora ku esunnan di Santo Domingo ta bin akinan, di mes e ora ei pa duna training, anto e ora di mes nos e ora ei ta enkargá ku nan gastunan akinan. Básikamente esei lo ta e struktura, ok. Tin un otro asuntu importante eigenlijk mi ta kere ta bon pa menshoná, Haciendo uso di e foro aki, cu for di tempo cu Politur a cuminsa, e intencion ta, manera bo sa, Politur ta Stichting Materieel Beheer Politur Curaçao, eigenlijk ta un public private partnership, ok, ke men cu e intencion cu eigenlijk gobierno ta take care di e parti di personal, anto sector priva ta take care di e parti material, ok. Mi tin ku bisa por ta laga nos bisa sektor privá ainda ta drumi wak kon Politur ta sigui desaroyá, nan por ta trankil pasobra Politur ta bai ta fuerte, esei mi por duna komo garantia. Pero echo ta ku di parti di sektor privá te ku dia di awe, anto mi ta referí partikularmente na hotelnan etsetera, nos no a risibí ningun forma di koperashon, oke. Kontrali na otro paisnan kaminda entre otro San Domingo keseinan kaminda. Bisa sektor privá, sektor hotelero ku tur eseinan ta duna laga nos bisa sostennan sustansial na nan bisa organisashon den kaso ki Sestur. Ok, akinan nos sa ku sektor hotelero blijkbaar ta nan ta sostené chata etcetera. Ya, mi no ke bai riba e ròl di chata, pero lokual ami si ta bisa ta ku un dado momento sektor privá si mester kuminsá pone nan money where their mouth is. Ok, pasobra nos t'ei pa protekshon di sektor turístiko, nan komo hotelnan tur ta benefisiá. Mas turista bin Kòrsou, mas benefisio nan tin, anto Dios ta na su lugá pa nan kuminsá kontribuí. Mi ta komprendé ku por ta na tuma wak bekijk de kat uit de boom, pero ta un dado momento nos mester mester bai tin nan sosten tambe. Nos mester haña nan sosten, ok. Manera di sosodé den tur otro pais, sektor privá ta kontribuí. No por stens ku ta gobièrnu so. Den e kaso aki, por ehèmpel, lokual nos a hasi te ku awor ta kontribushon di CTB, Ofisina di Turismo, i tambe bisa algun kompania privá di gobièrnu ku a yuda, mi tin ku menshoná eksplísitamente, por ehèmpel un Curaçao Airport Holding, un kompania di Tou Kòrsou, un Curinde, ta nan eigenlik a duna aporte pa lokual ta e materialnan ku nos tin te ku awor, oke. Pero di sektor privá sèk mi tin ku bisa si ku nos tabatin kontakto ku nan, den pasado mi mes a hasi un presentashon pa e sektor, pero parse ku esei mester bolbe wòrdu ripití. Pa e sektor parti pariba, área di Yantil, i no muchu tempu pasá mi a hasi un presentashon bisa pa tur e hotelnan den área di foi Renaissance bai te fin na Piscadera, tur e hotelnan tabata un laga nos bisa un koperashon entre manager di Marriott ku a aserká mi anto mi nos a hasi un presentashon pa tur e hotelnan, pero mi tin ku bisa nan ta ta masha satisfecho, masha kontentu, anto pero lokual nos ke kuminsá mira si awor ku nan tur ta kuminsá kontribuí na Politur, ok. Anto esei mi ta spera ku un bia mas despues di hasi e apelashon aki ku nos por bai haña e apoyo nesesario. Pasobra nos t'ei un bia mas pa protekshon di industria di turismo di Kòrsou ku mester sigui krese. Ok. Sepulveda. Policía con un background militar o Todo miembro del cuerpo especializado de seguridad debe cumplir con cada una de las regulaciones que nosotros tenemos, tanto de la policía como la tenemos, como del área militar. Porque como cuerpo especializado, nosotros a partir del 2010, bajo la alegación de la legislación por la cual nos estamos llevando, unificamos todos los esfuerzos, policía y Fuerzas Armadas, para velar por la seguridad de ese renglón turismo que para nuestro gobierno es de vital importancia para la subsistencia de la nación. Por lo tal, cualquier miembro de una de las instituciones, que es lo primero, puede pasar al cuerpo especializado como miembro luego de recibir un entrenamiento en nuestra escuela de entrenamiento eh, turístico, como también se recluta personal que va directamente hacia allá. Los requisitos son los mismos de como si fuera a ir a una de las organizaciones militares de nosotros. Tiene que ser dominicano, mayor de 18 años de edad y haber tenido una conducta intachable. Eso es lo que principalmente le pedimos en esos requisitos. Ya después vienen los requisitos académicos, se le hace una evaluación antes de ser ingresado y a partir de ahí ya se va seleccionando aquel personal que va a pertenecer al cuerpo especializado. Quizás puede elaborar sobre el aspecto de formación, duración, cosas así, el proceso. El proceso de entrenamiento para un personal que ya ha sido entrenado en los cuerpos castrenses es de cuatro meses. Otro personal que no ha sido adiestrado en los cuerpos castrenses va desde seis meses a ocho meses, dependiendo del tipo de especialización que se le vaya a dar. Eh, porque nosotros tratamos de que, como tenemos personal, como le dije anteriormente, que son, que lo extraemos de las instituciones militares, por ejemplo, los policías necesitan menos entrenamiento en cierta forma que los militares que nosotros tenemos por las funciones que ellos se desempeñan. Entonces, cuando ya nosotros consideramos que están listos, dependiendo del tipo de grupo que sea, en virtud de las evaluaciones que se le van haciendo periódicamente, se van distribuyendo a los polos turísticos a los cuales van a prestar servicio. Ok, tin mas pregunta? Si, no, dal bai. E curso, e curso nan ta bai tuma lugar aki na San Domingo. Con, con largo nan ta bai? Curso pa e, pa e agentenan local. Con largo nan ta bai? Ok, kisas esnan ku ta tumando lugar na Kòrsou, ouspisiá pa CTB,